Bhunaigh Iomáin Cholmchille isteach. Chaith a chluiche an Glaschú an bliana is an chéad uaimh agus bheadh céir gib againne ann. Bheadh céad leith teann na scipian Caiúnan i sia go sia, ach san darna leith ghabh fid Ulaidh smacht ar a ghéim gus a ghléigh 14 puingin go sia. Chuir mé ceist ar scipir fid Ulaidh, Malachy Ó hEagáin. Do smaoinigh sibh ar ghníomh an cluiche i dtiú a bheith imeachaí ar son a bhí cluiche naoi cluiche idir an iomáin? Bhuel, an rud atá ann, bhí muid ag smaoineamh ar an chamanacht roimh ré. Bhuel, an rud atá ann, bheadh mé smaoineach ar an chaman agus go mbíonn an ball mar is trísc ar an talamh acu seo. Thuill sin uair ba dhéanamh an ball a thógáil agus a bhualadh go luath. Cuideoidh cealla úr shúil mé féin a chur go beann agus a ruaidh as a dheidh, ar son a gcluasa de rúirt. Cuid mhór pasanna amuigh sa spás agus a bheith ag rith chun tosaigh ar an liathróid mar sin. Agus a ghainneann an droch-thaoide agus a bhí call chor de lár leis na cluichí tar an Albanach. Ceall go gas ar rud an fliuch. Bhíd sin an géim beic rinne páirc go maith trom agus rinne feidhm san na hÉireann thíos na fírinne. Ach gan an tsinse lár cineál maith a bheith comharpais cineál maith cuideachta agus is an uile go maith tolúite a bhí sásta sa ghéim seo gach bliain. A shúile turas aisin go dhéanamh sé sirsa chuir gealaigh a ann idir Spurs agus Cannon agus tháinig cónaí gléibhe ar son clochadh na Gaelic i bhFrosnaithe go measc cúpla idir an iomáin agus cuid acu a bhí i bhFrosnaithe ciallaithe lae ar Carrigan ann in Éirinn. Le soirbheachas Dé Sathairne, bí fiúir ag mórán ar gach taobh tar na Méile ar Iomáin Cholm Cille 8. Kate Gibb, BBC An Lá, Glaschú.